Haberaks ekranlarından mutlu günler sevgili seyirciler. Bugün 15 Temmuz ve bizler 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında hazırladığımız özel programımızla sizlerle bir aradayız. Programımız yaklaşık 2,5 saat sürecek ve bu süre içerisinde konuklarımızla bir arada olacağız. Telefon bağlantılarımız olacak ve 15 Temmuz'u konuşacağız. Öncesini, o geceyi ve aradan geçen bir yılda yaşananları değerlendireceğiz. FETÖ'yle mücadelenin üzerinde duracağız ve tabii ki ana gündemimiz 15 Temmuz dediğim gibi Demokrasi ve Milli Birlik Günü olacak. İlk konuğumuz Haber Medya Haber Müdürü Sayın Onur Nurdemir bizlerle bir arada. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Evet, bugün 15 Temmuz'u konuşacağız. 3 bölüm olarak konuşalım diye düşündük. İlk olarak 15 Temmuz'a kadar olan süreç. Bu Fethullahçı terör örgütünün paralel devlet yapılanmasının planını sinsi bir şekilde işlediği o dönem ki uzunca bir süreçten söz ediyoruz. Yaklaşık 40 yıldan bahsediyoruz. Değil mi? Çok uzun bir süreç hakikaten. İnsan ömrüyle kıyasladığımızda da büyük bir zaman dilimi. Ve o geceyi konuşacağız. Akabinde de aradan geçen bir yılda neler yaşandı bunun üzerinde duracağız. Hazırladığımız videolarımız da var. Onları da seyircilerimizle paylaşacağız. Bu arada bir de hatırlatma yapalım. Bugün Haber Gazetesi'nde bir ekimiz de var. Ondan da bahsedelim isterseniz. Ve dediğim gibi önce o ilk aşama Fethullahçı terör örgütünün yayılışı, o 15 Temmuz gecesine kadar olan süreç. Nasıl değerlendirmeliyiz, nasıl okumalıyız? Evet, bahsettiğimiz gibi yaklaşık bilinen dönemi itibariyle 40 yıllık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Fethullahçı terör örgütünün yapılanmasının dün de bahsettik yayında yıllar içerisinde çok sinsi bir şekilde, çok yavaş bir şekilde devletin ve tüm sosyal dokunun içerisine sirayet eden çok tehlikeli bir yapıdan bahsettik. Ve bu yapı her şeyden önemlisi galiba en büyük eşik 17-25 Aralık operasyonlarıydı. Değil mi? Kendisini ilk o zaman aslında biraz gösterdi. Yani bir yargı darbesi girişimiydi o da. Aslında 17-25 Aralık dönemini de öyle değerlendirmek çok mümkün. Ama biraz daha geriye gitmek lazım sanki. Çünkü bu yapı Fethullahçı terör örgütünün içinde bulunduğu yapı sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok ülkesinde de benzer şekilde örgütlenmiş bir yapı. Türkiye için en kritik, en belki de zirve diyebileceğimiz noktalarda örgütlendiklerini biliyoruz. Ve bu yapı bir iktidar kavgasının, bir iktidar gücünün sonucu olarak belki de 15 Temmuz'u ve biraz da akabinde 17-25 Aralık operasyonlarını getirmişti Türkiye'de. Ama biraz daha geniş perspektiften bakarsak Fethullahçı terör örgütünün sadece Türkiye'de değil, Türkiye Cumhuriyetlerde, Avrupa'nın birçok ülkesinde, Afrika'da, özellikle Afrika'da çok büyük örgütlenmelere gittiğini biliyoruz. Bunlar FETÖ'nün özellikle 15 Temmuz sürecinden sonraki iddianamelerde çok net bir şekilde ortaya konuyor. Birçok iş adamının, birçok siyasetçinin, birçok bürokratın bu yapının içerisinde uzun süredir görev aldıklarını, bunlarla ilgili operasyonların ve hemen peşinden tutuklanmalarıyla devam eden hukuki süreç içerisindeki iddianamelerden çok net bir şekilde görüyoruz. Evet. Şimdi en tehlikeli boyut ne? En tehlikeli boyut örgütün elebaşı Fethullah Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun yıllar 90'ların başında zannediyorum Amerika'ya sağlık durumunu bahane ederek iltica etmesi, kaçması artık adına ne dersek. Ondan sonraki süreçte bu yapı başta Türkiye olmak üzere dediğim gibi Türkiye Cumhuriyetler'de üniversitelerini kurarak özellikle eğitim alanında çok ciddi hamleler yaparak büyüdü. Ve bu büyüme ekonomik anlamda da çok zirve noktaya çıkardı bu insanları. Değil mi? Her alanda yayılmış Kesinlikle oldular. yani kendi bankaları, kendi şirketleri, kendi gazeteleri, kendi basın yayın organları, kendi iş adamları, kendilerine olması gereken her şeye haiz oldular artık. Evet. Ve bu yapı o kadar büyüdü ki artık iktidarın tesliminin istenmesi noktasına geldi. 17-25 Aralık'ı biraz böyle okumak lazım. 17-25 Aralık'tan sonraki eşik Türkiye için bir milat aslında. Fethullahçı terör örgütünün. Çünkü bundan öncesinde çok da toplum tarafından, toplum nazarında tehlikeli bulunmayan ama bir grubun, bir güruhun başından beri tehlikeli olduklarına dair ön sezilerinin, ifadelerinin hatta ispatlarının olduğu bir süreç var. Bu süreç maalesef hiçbir şekilde dikkate alınmadı, göz ardı edildi ve bu göz ardı edilmelerin sonucunu biraz gördü 15 Temmuz'da maalesef.
Şimdi bu yapı bu kadar büyümesinin akabinde artık Türkiye'deki iktidarın tamamen kendi elinde toplanması gerekliliğini ispatını istedi belki de. Değil mi? O egemen olma Evet, isteği. yani bir anlamda iktidar kavgası belki de tüm bu sürecin bütün başat unsurunu özetleyecek nokta. Şimdi 17-25 Aralık'ta ne oldu? Bir yargı eliyle var olması gereken bazı iddiaların, mesnetsiz iddiaların ortaya atılması ve bu şekilde iktidarın yıpratılması ve hatta düşürülmesi. Evet, Süreç amaçlanan buydu. buydu. Amaç buydu. Bunda başarılı olamayınca asker içerisinde de, çünkü yargı kanadında çok güçlü olduklarını zaten 17-25 Aralık bize gösterdi. Emniyet ve asker içerisindeki örgütlenmelerin bu kadar yoğun olduğu çok da bilindiğini tartışmak belki başka bir konu. Ama bir şekilde asker üniforması giymiş teröristler dediğimiz bir ifadenin altı tam olarak bu zaten. Yapı askeriyenin içerisinde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde öyle bir yapı oluşmuş ki terörle mücadele etmesi gereken bütün unsurlar, Evet. bütün silahlar, bütün mühimmatlar meğer 15 Temmuz için hazırlanmış. Değil mi? Çok acı aslında bu. Kesinlikle. Yani sizin, benim, sokaktaki herhangi bir insanın, çocuklarımızın başına yağacaktı o bombalar. Ve şayet 15 Temmuz başarılı olsaydı bu bir yıllık süreçte burada olması gereken belki de hiç kimse burada olmayacak. Çok kritik bir eşik atlattı Türkiye ve bu eşiğin en kritik noktası işte o gece kendini siper eden milyonlardı. O gece bir çağrıyla sokaklara dökülen milyonlardı. 15 Temmuz'a geleceğiz. Ayrıca konuşmak lazım belki ama 15 Temmuz'un eşiğinde şunu konuşmak lazım. Bu yapı içerisinde sempati duyan, destek olan, yanında olan, içinde bulunan her kim olursa olsun bir şekilde 15 Temmuz'un vebalini ödemek zorundadır. Belki farkındadır, belki değildir. Belki daha halisane ya da daha samimi duygularla o yapının içerisindedir ama bu yapı bu insanların safiyaneliğiyle zaten bu noktalara geldi. Anadolu insanının o safiyaneliğiyle bu kadar canavarlaştılar ama bu canavarlaşma hiçbir zaman acınılacak bir duruma getirmemesi gerekiyor insanları. Yani mücadele sonuna kadar sürmeli. Her ne gerekiyorsa yapılmalı ama masum insanlar var mıdır etkilenen? Vardır. Ama bu FETÖ'yle mücadeleyi asla ket vurmaması gerekiyor. Orada çok kritik bir eşik var, bir çizgi var. O eşiği aştığınız anda daha farklı bir boyut konuşmak gerekiyor ve onu hakikaten hiç tartışmak ve konuşmak istemiyoruz. Evet, o geceden söz edeceğiz dedik. Neler yaşandığından bahsedeceğiz. Zaman dilimi olarak, daha doğrusu parça parça bugün gazetemizde yer alan ekimizde de karşımıza çıktı. Orada da ayrıntıları bulabilir izleyicilerimiz, onu da ifade etmiş olalım. Hakikaten çok enteresan ve bizlerin de tanık olduğu, yakından tanık olduğu belki de böyle ilk bir girişimdi. Evet. Son olmasını da tabii diliyoruz. Neler yaşandı o gece? Bir özetleyecek olursak yine başlık başlık belki değerlendirebiliriz. Erken bir şekilde deşifre oldukları ifade edildi. O dönem onu konuştuk. Sabaha karşı planlanan bir girişim olduğu ifade edildi. Suikast girişimi söz konusuydu. Askerlerin kaçırılması söz konusuydu. O geceyi birazcık anlatalım isterseniz. Evet, ya o gece Samsun'da bulunan Sayın Dışişleri Bakanı ve Gençlik ve Spor Bakanı'nın ifadeleri de birazdan Samsun'u konuşacağız elbette uzun uzun ama şu çok kritik. Ankara'da bir şeyler oluyor. İstanbul'da bir şeyler oluyor. Adı konulmayan bir şey var. Saat akşam üzeri 8 suları. 15 Temmuz gecesi, tam bir yıl önce bugün. Ve o gün adının konulmadığı bir hareketlilik var. Bir şey var ortada. Uçaklar alçak uçuş yapıyorlar. Asker köprüleri kapatmaya başlıyor. Olağanüstü bir hareketlilik var ama kimse bunu cesaret edebileceklerine dair akıllarının ucundan geçirmek istemiyorlar. Çünkü 2016 yılında Türkiye bir darbe girişimiyle uğraşmak zorunda kaldı. Bu ne kadar çağ dışı bir zihniyetin egemen olduğunu, Fethullahçı terör örgütü içerisinde ne kadar çağ dışı bir zihniyetin olduğunu bize bir kere orada gösterdi. O gece ne oldu? Belki de saat 10 suları en kritik zaman eşiğiydi. Yani o Boğaziçi Köprüsü'nün, şimdi 15 Temmuz Köprüsü'nün kapatılması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın
iletişimin kurulup kurulmaması noktasında Sayın Başbakan'ın bir televizyonda canlı yayına katıldığı anda bunun bir kalkışma olduğunu ilk defa İfade dile etmesi. getirmişti. Ve o ifade belki de kimsenin aslında gördüğü ama adlandırmak istemediği, dilinin ucuna getirmek istemediği o darbe girişiminin ilk ve en zirve noktada seslendirilmesiydi. Ve şimdi görüntülerde de görüyoruz zaten. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir televizyon programında telefonla bağlanması çağrısı üzerine aslında her şey değişti. Evet. Yani 15 Temmuz'un seyrinin değiştiği nokta tam olarak o görüntüydü aslında. Yani bakın orada yine elinde silahla havaya ateş eden ve insanların, sivillerin üzerine gelen askeri araçları, tankları gördük. Binlerce insan orada demokrasisine sahip çıkmak için var oldu. Ve bu süreç birkaç saat içerisinde müthiş bir değişiklik gösterdi. En kritik nokta oydu. Çünkü böyle bir çağrı gelmemiş olsaydı bu insanlar elbette yine sokağa çıkarlardı. Yine demokrasisine, Çıkanlar çağrıdan önce de oldu evet, sanıyorum. evet. Yani yine o çağrıyı yapanlar yapılmadan önce de dediğiniz gibi çıktılar ama o çağrı belki de en kritik eşikti. Bakın orada binlerce sivil insanın üzerine ateş eden, işte o asker kılıklı ya da asker üniforması giymiş teröristler dediğimiz insanlar orada insanların, sivillerin üzerine ateş ediyorlar. Türkiye'nin en büyük kentinde, Türkiye'nin marka kentinde, İstanbul'da. Burası da yine bahsettiğimiz gibi Atatürk Havalimanı'nın girişi. Şimdi bütün seyir zaten tam olarak bu sularda değişti. Yani orada vatandaşlar bu dirayeti göstermemiş olsalardı süreç her şeyden çok daha farklı olacaktı. Çünkü ellerinde Türk bayrağıyla bu meydanlara inenler, Türkiye'nin her yerindeki, şu anki görüntü Samsun'dan zannediyorum. Bu süreci en büyük kahramanı bu insanlar. Yani elbette şehitlerimiz, elbette gazilerimiz, 15 Temmuz şehitlerimiz ve gazilerimiz ve adını bilmediğimiz binlerce kahramanımız var. İsimsiz kahramanımız var o geceye dair ama en önemli nokta bu gecenin savuşturulmasında, bu hain girişimin son bulmasında bu insanların, işte üzerlerine bomba yağılan bu insanların o kritik gecede bu cesaretidir. Bu cesareti gösterebilecek başka bir unsur nasıl bir araya getirilebilir, mümkün müdür bilmiyorum. İşte görüyorsunuz insanların üzerine orada zannediyorum helikopterlerle ya da uçaklarla, F-16'larla bombalar yağdırılıyor. O insanlar hala oradalar, hala bir yerlere kaçmanın değil, mücadeleyi nereye götürmenin çabası içerisinde olduklarını gösteriyorlar. Bu görüntüler aslında bu girişimin, bu ihanetin nedenle büyük olduğunu, tüyleri Net diken bir diken şekilde edecek anlatıyor. gösteriyor. Çünkü bakın orada binlerce sivil insan var ve hiçbir şekilde en ufak bir acıma duygusu olmadan bu insanların üzerinde sürülen tanklar var o gece. Ve en acısı belki de, ben çok önemsiyorum bu noktayı, gece 2 sularında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalanması olayı. Evet. Dün Hala de yine da aynı şeyi korunuyor söyledim. orası o Evet, şekilde. yani bu ülkede tarihinde birçok defa işgale uğradı bu topraklar. Anadolu toprakları ve dünyanın birçok ülkesinde yine benzer işgal girişimleri yüzyıllardır var oldu hep. İktidar kavgalarının getirdiği sonuç nihayetinde ama zannetmiyorum ki 5 tane devlet vardır ki tarih boyunca meclisinin bombalandığı. İşte tankları insanların üzerine süren, F-16'larla insanlara bomba yağdıran o zihniyet yetmedi, doymadı o gece. Bir de meclise, Gazi Meclis dediğimiz o tarih itibariyle meclise bombalar yağdırdı. İçerisinde milletvekillerinin olduklarını bildikleri halde bu ulusun vekillerine, hepimizin vekillerinin kafalarına bomba yağdırdılar. Ve işte bu kritik gecenin en önemli özetlerinden biri tüm bu görüntülerin var olması ve tabii ki en kritik süreç, şimdi onu da görüyoruz aslında, TRT'de okutulan o korsan darbe bildirgesi. Yurtta Sulh zannediyorum. Evet. Yurtta Sulh Konseyi. Konseyi'nin okuttuğu korsan bir bildiri. Şimdi o kadar aslında acizler ki hala 40 sene önceki gibi bu işlerin olabileceğini gösterdiler bize. Yani Türkiye'de yüzlerce haber kanalı, binlerce internet haber sitesi ve bir o kadar da çeşitli farklı varyasyonlarda insanlar haber ulaştıran yapılar var. Ve bunlar zannettiler ki biz TRT'de bu korsan bildirgeyi okutursak insanları ikna ederiz. İşte bunu nedenli saçma bir durum olduğunu bir kez daha görmüş olmaları lazım. Çünkü burada en kritik nokta şu. Medyanın, gazeteciliğin ya da genel anlamda basının nedenli
büyük bir güç olduğunu 15 Temmuz bize çok rahat bir şekilde gösterdi. Çünkü şayet biz dahil bütün mesai arkadaşlarımız, bütün çalışma arkadaşlarımız, bütün meslektaşlarımız, bu yapının karşısında duran, FETÖ'nün karşısında duran bütün arkadaşlarımız o gece yine en az sokağa çıkan insanlar kadar büyük kahramanlıklar göstererek görevlerini layıkıyla yerine getirdiler. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısının iletilmesinden Evet. doğru bir şekilde haberlerin insanlara ulaştırıp psikolojik olarak da o insanları rahatlatacak haberleri hepimiz servis etmeseydik belki de insanların bu direnci olan inançlarını da belki biraz kıracaklardı. İnsanların gözü kulağı televizyonda, Kesinlikle. internette oldu. Ve bu aşama belki de tüm bu darbe girişimlerinin geçmişten bu yana bütün darbe girişimlerinin en kritik noktasıydı. Evet ve sonucu direkt olarak etkileyen de bir öğeydi aslında Hiç medya. şüphesiz. Ki TürkSat'ta bombalandı o gece. Yayınların aksaması adına da bazı girişimlerde bulundular. Kliplerimiz de var. Onlarla isterseniz birazcık devam edelim. Sonra konuşmayı sürdüreceğiz. Arkadaşlarımızın hazırladığı bir klip şimdi ekrana gelecek. Programımız içerisinde yine böyle görüntülerimiz de sizlerle buluşacak. İzleyelim. Sonrasında sohbetimizi sürdüreceğiz. Ne destanlar yazılır, hey canım rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından hey canım, bir emanet canımız hey canım rinnanay rinna rinnanay. Vatan uğruna feda hey canım hey. Kahramanlık şanımız hey canım rinnanay rinna rinnanay. Tarihimiz yazarız ey canım. Vakit gelir gideriz hey canım rinnanay rinna rinnanay. Dualarda yaşarız ey canım. Başaramayacaksın, başaramayacaksın. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyundurup kuramayacaksınız. Memleket sevdasından hey canım hey. Evet bir
bir video ekranlara geldi. Bu noktada bir düzeltme de yapalım. Arkadaşlarımızın hazırladığı kliplerimiz, videolarımız da var. Ancak bu video klip Cumhurbaşkanlığı tarafından servis edildi. Bizler de sizlerle paylaştık. Cumhurbaşkanlığının hazırlamış olduğu bir videoydu. Ve programımız sürüyor. 15 Temmuz özel yayınıyla sizlerle bir aradayız. Haber Medya Haber Müdürü Onur Nurdemir bizlerle bir arada. Ve o geceyi konuşmayı sürdürüyoruz. Samsun boyutuna isterseniz geçelim. Samsun'da neler yaşandı o gece ve tabii akabinde nöbetler başladı. Orayı da biraz işaret edelim ki bu da sanıyorum yine tarihimizde bir ilkti, değil mi? Uzunca bir süre nöbet tutuldu ki bu akşam da nöbet tutulacak. Hem bu nöbetlerin öneminden, gereğinden söz edelim hem o gece Samsun'da neler yaşandı? Evet, Samsun'da aslında yaygın basında çok da yer almamasına rağmen o gece hakikaten çok kritik anlar yaşadı. Tabii bu yaşananlar daha sonraki süreçte dönemin valisi Sayın İbrahim Şahin'in de dile getirdiği ve genel yayın yönetmenimiz Sayın Necdet Uzun'un da kaleme aldığı birkaç hatıratın sonucunda aslında ortaya çıkmıştı. O gün ne vardı Samsun'da? Samsun Golf sahası o gün açılıyordu. Evet. Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Akif Çağatay Kılıç bu açılış için şehirdeydi. Tabii diğer milletvekilleriyle beraber. Ve bu açılış yapıldıktan hemen sonra yemeğe geçiyor bu heyet ve yemek esnasında danışmanları, özel kalemleri, özellikle Dışişleri Bakanı ve Gençlik ve Spor Bakanı'nın buna dair yani bir hareketlilik olduğu, askerlerin bir girişim içinde olabileceğine dair ufak ufak bilgiler aktarırken süreci takip etmeye başlıyorlar ve diyorlar ki valilik binası tehlikeli olabilir, vali konağına geçelim. Ve vali konağında gelişmeleri takip ederken bunun bir kalkışma olduğunu, işte az önce de bahsettik Sayın Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın ifadeleriyle ortaya çıktıktan sonra tabii bir teyakkuz hali var. Çünkü Dışişleri Bakanı orada ve malumunuz bütün dış ülkeler, müttefiklerimiz de doğal olarak Dışişleri Bakanı'ndan bu bilgiyi almak istiyorlar ve telefonları susmuyor Sayın Dışişleri Bakanı'nın. Ve o gece çok net bir şekilde şu mesaj çıkıyor Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'ndan. Sabah uyandığınızda Türkiye'de demokratik yaşam sürecektir. O gece bu açılış için şehre gelen yazarlardan bir tanesi Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Sayın Fatih Çekirge. O da birkaç defa hatta bugünkü yazısında da yine Samsun'daki o geceyi anlatmış. Hatıratında Sayın Akif Çağatay Kılıç'ın bir anekdotunu paylaşıyor ve az önce bahsettiğim Mevlüt Çavuşoğlu'nun arasından sonra bu ikisidir benim için 15 Temmuz'un özeti diyor. Sayın Kılıç'ın Fatih Çekirge'nin yanına gelip oradaki bir tepeyi gösterip o tepede benim dedem yatar. Dedem eski CHP'lidir ve ben onun torunuyum ve bu ülkeyi bu alçaklara bırakmayacağız der Sayın Bakan ve oradaki yapı, oradaki Samsun meydanına inmiştir artık bu ekip ve oradaki heyecan da bu moral motivasyonla daha da zirveye çıkar Sayın Kılıç'ın bu ifadelerinden sonra. Şimdi daha sonrasında ortaya çıkan kısmı ne Samsun'daki? En kritik nokta az önce bahsettiğim gibi vali konağına gitmişti bütün heyet. Evet. Ve o konak etrafında askerle polisin karşı karşıya geldiği bir durum var. Vatandaşların oraya gelip askere bir tepkisi var. Çünkü vali beyi özellikle çünkü bakanlar da orada o ekibi oradan almak için oradalar ve polisle karşı karşıya geliyorlar ve vatandaşların orada valimizi isteriz çağrısı çok kritik. Evet. Yani tüm bu süreç yaşanırken şu da çok önemli. Samsun'daki belki de en kritik nokta burası. Samsun Garnizon Komutanı o gece nerede olduğunu bilmiyoruz. Hatta tankların sokağa inmediği bir kentte garnizon komutanı ile ilgili çok ciddi anlamda o anlarda bir şaibe oluşmaya başlıyor ve Sayın Bakan diyor ki Emniyet Müdürü ve garnizon komutanı buraya gelsinler. Vali Bey, Emniyet Müdürü ve garnizon komutanı bir süre sonra geldikten sonra önceki aşamada ise şöyle bir durum var. Vali Bey garnizon komutanını defalarca arıyor. Telefonlarına çıkmıyor. Birçok defa arıyor yine aynı şey yaşanıyor ve daha sonra bir mesaj yazıyor garnizon komutanına. Dönemin Samsun valisi İbrahim Şahin ve diyor ki buraya gel. Yani
net olarak şimdi onu anlatmayalım belki ama yani mantık olarak söylediği şey buraya gel. Yanımızda ol mesaj. Devletinin, milletinin yanında ol diyor aslında. Şu anda da tutuklu zaten Evet. garnizon komutanı. Şimdi bu noktada aşıldıktan sonra belki de bir durumda şurada var aslında. En kritik noktalardan bir tanesi. Sayın Bakan'a bir telefon geliyor o gece Gençlik ve Spor Bakanı'na. Bilmediği bir numara. Bunda Necdet abinin, sevgili Necdet Uzun'un köşe yazısından alıntı yapalım. Bilmediği bir telefon numarası tam o saatlerde güvenli bildiğin bir yere gel teklifinde bulunuyor. Kim olduğunu zannediyorum Sayın Bakan biliyordur ama bunu bizlerle paylaşmadılar tabii. Ve Sayın Bakan o çağrıyı, o teklifi o gece reddediyor. Yani 3 önemli aşama o gece Samsun'da çürütülüyor. Denizaltıların o gece Samsun Limanı'ndan ayrıldığı ve işte 2 bakanı ve valiyi o şekilde vali konağının önünden gözaltına ya da işte nereye götürülecekse oraya götürülmesi noktasında bir durum yaşandı. Daha sonra bu yine Samsun Vali tarafından doğruluğu teyit edilmediği açıklandı. Yani Dost adlı denizaltının Samsun Limanı'ndan hiçbir şekilde ayrılmadığına dair bilgiyi paylaşmışlardı. Ondan sonra ne oldu? İşte ondan sonra asıl mücadele başladı. Evet. Çağrı geldi. Vatandaşlar meydanlara akın etti. Samsun'da da yine binlerce insan tam 27 gün boyunca Samsun'da da demokrasisine sahip çıktı. Çünkü bunun adının demokrasi nöbeti olması kadar anlamlı bir şey yok aslında. Çünkü var olan darbe girişiminin asıl hedefi tam olarak burası işte. Tam olarak adı demokrasi mücadelesiydi bunun. Evet. Çünkü az önce yayının başında da söyledim. İhtimal vermedik. Hiçbir şekilde de olabileceğini bundan sonra da aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz tabii ki. İhtimal de vermiyoruz ama şayet 15 Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı elimizden alacakları en önemli şey demokrasimiz olacaktı. Birçok şehirde olduğu gibi. Yani vatan tabirinden millet kavramına kadar her şeyin içine boşaltacaklarına ben eminim. İşte bu dirayetin göstergesi olan binler, milyonlar her gece sokaklarda demokrasisine, varlığına, kendi varlığına da sahip çıktı. Çünkü bu sinsi yapı, bu çirkin yapı, en kibar ifadeyle söylemek isteyelim yine biz. Bu yapı insanların kafasına bomba yağdıran yapının yapamayacağı hiçbir şey yok. Bu kadar acımasız bir yapı daha ötesinde her şeyi de yapabilir. Değil mi? Çünkü çok uç bir nokta hakikaten. Kesinlikle. Anlamlandıramadığımız, inanamadığımız bir noktayı hep birlikte yaşadık. Bir süreci de başlattı aslında bu anlattıklarınız. O dönem, dün de hatta dile getirdik, yeni kapı ruhu diye bir kavram da hayatımıza girdi ve gördük Kesinlikle. ki o kavga eden partililer, siyasi isimler bir aradalar. Hep birlikte büyük bir miting yaptılar. O ruhtan da isterseniz bu noktada Evet. birazcık söz edelim. Şimdi şöyle bir kavram oluşmaya başlamıştı o dönemde. Hani bunun bir sadece iktidara yakın olan insanlar için düzenlendi. Yani AK Parti'ye karşı yapılan bir müdahale özür dilerim olduğuna dair bir kanıksama oluşmaya başlamıştı. Ama dertleri o değildi. Dertleri sadece AK Parti'nin iktidardan düşürülmesi, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın fonksiyonlarının elinden alınması gibi bir durum değildi. Meclis iradesinin tamamen yok edilmesi falan değildi. Daha başka, daha sinsi, daha alçakça bir plan yapılmak istenen, toplumsal tüm boyutlarına kadar biliyoruz ki iddianamelerde görüyoruz ki her türlü plan hazırlamışlar. Değil mi? Ayrıntılar Hangi çıkıyor şehirde ortaya. nasıl bir yapılanma olacağını en ince ayrıntısına kadar bu adamlar oluşturmuşlar. Yıllardır zaten bununla yatıp kalkmışlar. O kadar alçaklar işte. Şimdi bu noktada şuraya gelmek lazım. Şayet o gece bu ruh, o birliktelik ruhu, daha sonra adına işte yeni kapı ruhu dediğimiz o ruh sadece AK Partilerin ya da Cumhuriyet Halk Partilerin ya da Milliyetçi Hareket Partilerin değil. Bu topraklar üzerinde yaşayan 80 milyon insanın iradesinin ortaya konulmasıydı. Ve bundan sonraki yani 15 Temmuz'dan sonraki süreçte en önemli nokta oydu. O yeni kapı ruhu dediğimiz ruh tam da olması gereken yerdeydi. Çünkü yakın bir zamanda böyle bir birliktelik hiçbir zaman oluşmadı. Hiçbir zaman da oluşacağı da benzemiyordu. Şurası çok önemli. Var olan süreçte bizi biz yapan değerlerin ne kadar önemli olduğunu
bu kavramlara nasıl sıkı sıkıya bağlanmamız gerektiğini bir kez daha bu şekilde acı bir tecrübeyle yaşadık. Ama işte bu acı tecrübeleri yaşamadan da bunların derslerini almamız içindir belki de 15 Temmuz. İşte bu denli milli bir direnişin bugünkü ek gazetemizde bahsettiğimiz okurlarımıza bugün için, bu bayram günü için hediye ettiğimiz o ekte de milli direniş kavramını onun için kullandık. Bunun adı dünyanın her yerinde direniştir. Çünkü ellerinde hiçbir şey olmayan, hiçbir şekilde silahlı bir gücü olmayan insanların roket atarlara, F-16 silahlarına meydan okumasıdır. Yani Çanakkale ruhuna atıfta bulunulur ya 15 Temmuz'la ilgili, tam olarak işte odur aslında. Ve şunu hiç unutmamak lazım. Yenikapı ruhunun daha sonraki süreç içerisinde, yani özellikle referandum sürecindeki ayrışmaya kadarki olan gelen ve daha sonra parçalanan, parça pinçik edilen o ruhu yeniden toplamamız gerektiğini görmeliyiz. Yani ufak siyasi çelişkilerle, çatışmalarla bu ülkenin harcanmaması, bu ülkenin zamanının bu tür durumlara enerjisinin harcanmaması gerektiğini hep beraber görüyoruz. Çünkü var olan süreçte en önemli nokta şu: biz Yenikapı ruhuna sahip çıktığımız sürece güçlüyüz. Bakın daha dün akşam bir KYK yayınlandı. Yine 7.000'in üzerinde insan ihraç edildi. Bu mücadelenin neden önemli olduğunu üzerinden bir yıl geçti ve hala devam ediyor. Hem de Çünkü devasal boyutlarda devam ediyor. aynen öyle. İşte girişte de bahsettik. O kadar sinsiler ki. O kadar sinsiler ki işte bir yıl geçti ve bildiğimiz anlamda ihraçlar hala devam ediyor ve devam edecek. İşte OHAL'i dün konuşurken bunları da konuşmamız gerektiğinin altını çizdik. Evet, OHAL daha insanları rahatsız edici bir kavram gibi gelmesi de çok normal ama işte bu yapıyla başka türlü mücadele etmemiz mümkün değil. Ya dün de bahsettik. Belli bir bölgeye konuşlanmış bir terör örgütü yapılanmasından bahsetmiyoruz klasik manada. İşte Çok daha başka, çok daha dünyanın sinsi. her yerindeki terör örgütü mücadelelerinden çok daha farklı. Belki her yerdeler ama hiçbir yerde değiller gibi. Yani komşunuz, üstünüz, altınız, akrabalarınız, Aklınıza gelmeyecek. herkes olabiliyor ve en umursamadığınız, en sizin için çok da silik manada görülebilecek bir insan o yapının içerisinde çok kritik bir rol oynadığını öğreniyorsunuz. İşte Evet, çok böylesine bir şaşırtan yapıyla başka gelişmeler. türlü mücadele edebilmemiz mümkün değil. Bu nokta çok kritik. Şunu söyleyelim. Yenikapı adlandırdık o ruhu. Eğer siyasi çekişmelerle, eğer kırgınlıklarla, dargınlıklarla, ufak siyasi hesaplarla bu ruha zarar veriyorsak yine 15 Temmuz öncesine döneriz. Değil mi? Başladığımız noktaya Aynen dönmüş öyle. olacağız. Aynen öyle. Bunun olmasını tabii istemiyoruz. Bu noktada bir hatırlatma da yapalım. Bizleri Facebook üzerinden, Instagram üzerinden de takip eden seyircilerimiz var. Yayınımız aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da sizlerle buluşuyor. Bizleri takip etmeye devam edin diyelim, bu hatırlatmamızı yapalım ve aradan bir yıl geçti dedik. Siz de ifade ettiniz. Daha dün yayınlanan bir kanun hükmünde kararname daha var. Ve bu bir yıllık sürecimiz olağanüstü hal uygulamasıyla geçti. Devam da ediyor hala bu uygulama. Bu bir yılda yaşananları, gelinen süreci, bu devam eden mücadeleyi birazcık da konuşacak olursak çok farklı, aklımıza gelmeyen bir yapılanma şekillerinin olduğunu gördük. Samsun'dan da bunu yakinen takip ettik. Yeni görüntüler, yeni bilgiler devamlı ortaya çıktı o geceye dair ki hala da bunu öğreniyoruz. Davalar başladı ki başlayan davalarda da aslında çok ilgi çekici bir şey yaşandı. Dün onu konuşamadık süremiz gereği. Bir tişört konusu. Aslında bu da çok şey anlatır nitelikteydi. Bir kahraman yazılı tişörtle o kişi oraya gelebildi. Hem bunun üzerinden isterseniz bu mücadeleyi de değerlendirmiş olalım. Ya, Son bir yılda yaşananları. evet. Sondan başlayalım o zaman. Şu tişört meselesi hakikaten çok can sıkıcı bir nokta. Evet. Yani işte bu alçaklığı, az önce bahsettiğimiz, tekrardan geçmeyen üzerinde de, bu alçaklığı yapanlar, insan demek de çok mümkün değil bunlara da. Yargılanıyorsun hiç utanmadan. Üzerinde İngilizce kahraman yazan bir tişörtle mahkeme salonuna geliyorsun. Yaptığın kahramanlığın adı ne? Masum insanların üzerine silah sıkmak, onların üzerinden tanklarla, tüfeklerle geçmek mi? O insanları, hayatlarını çalmak mı? Bunun adı mı kahramanlık? Böylesine afyonlaşmış beyinlerin varlığından bahsediyoruz işte.
Değil mi? Yani o kadar alçaklar ki yüzlerce insanı, binlerce insanın hayatını karartan, şehit ve gazi olmuş manasında söylüyorum bunu. Hayatlarını karartmak derken bizler için yaptılar onları. Ve bu ülkenin geleceğini ipotek altına almak isteyen, birilerinin uşaklığını yapmak için kahraman olduklarını iddia ediyor bunlar. İnsan demeyelim. Ve çıkıyorlar hiç umursamaz bir şekilde, çok çirkin bir yüz ifadesiyle mahkeme salonlarına taşınıyorlar. Böylesine bir alçaklığın Türkçe literatürde karşılığının çok olduğunu zannetmiyorum. Yani hakaret etmek yine bize yakışmasın ama o tişörtü giymeyi kendine vazife edinen insanlarla aynı topraklar üzerinde yaşamışız biz yıllardır. Ve dediğim gibi o kadar sinsiler ki hep her zaman içimizdelermiş. Her zaman. Ve bu yapı o tişörtü giyebilecek kadar, birilerine giydirebilecek kadar alçaklar işte. Değil mi? Pişkinlik de var. Aynen öyle. Hakikaten Aynen akıllara öyle. durgunluk veren cinsten. Şimdi bu süreçte Samsun'daki rakamlardan da biraz bahsedelim. Evet. Çünkü Samsun'da da ciddi anlamda hep haberin haftanın ardında da aynı şeyleri konuştuk. Yani FETÖ'yle mücadele noktasında Samsun önemli bir eşikti. Evet. Hala da devam ediyor. Dün geceki KYK'da da Samsun'dan da yine önemli isimler diyelim, önemli sayıda kişinin ihraç edildiğini biliyoruz. 4392 kişi hakkında Samsun'da işlem yapılmış 15 Temmuz 2016'dan bu yana ve 742'si bunların tutuklu. Ve binlerce dava dosyası var. Bunların içerisinde ağır ceza mahkemelerinde görülen davalar da var. 19 Mayıs Üniversitesi bu yapının en önemli aşamalarından, adımlarından bir tanesiymiş. Onu çok net bir şekilde gördük. Ve bu noktada 49 dava dosyası var sadece OMÜ için. Daha dünkü kanun hükmünde kararnamede de yine öğretim Evet, üyesi isimler var. 19 Mayıs ihraç edilen. Üniversitesi'nden yine ihraçlar var. Eğitim dedik yine az önce. FETÖ'nün en önemli, kendilerince en önemli gördükleri noktalardan Yayılma bir tanesi. şekilleri. Aynen öyle. Sadece Samsun'da biri özel üniversite hepimizin bildiği. Onun dışında da 18 özel eğitim kurumu FETÖ ile ilişkili olduğu gerekçesiyle 15 Temmuz'dan sonraki süreçte KYK'larla kapatıldı. Şimdi biraz eğitiminden bahsedelim bunların. Özel derslikler önce, özel evlerde onların tabiriyle ablalarla, abilerle verilen eğitim. Çalıntı sorularla. Aynen öyle. Birilerine peşkeş çekilen, birilerinin haklarının gasp edildiği, birilerinin sınav sorularının eline verildiği ve bununla gurur duydukları bir yapı. Bu kadar ahlaksızca bir yapı. Daha sonra o yapı ekonomik anlamda da büyümeye başlayınca önce özel dershaneler, daha sonra ki en kritik aşamalardan bir tanesi de dershanelerin kapatılmasıydı zaten. Evet, başlangıç noktası Aynen öyle. gibi bir şey oldu Aynen aslında öyle. o dönem. Daha sonra özel üniversiteler, çok sayıda özel üniversiteler, birçok şehirde Samsun'da da dahil olmak üzere kurulan özel üniversiteler ve eğitimin neredeyse tamamının bu şekilde ele alındığı bir yapı. Dediğiniz nokta çok önemli. Bu insanlar, bu yapının içerisindeki insanlar hiç utanmadan, hiç sıkılmadan birileri bu adamlara soruları veriyorlar. Sınav sorularını veriyorlar. Ve en kritik noktalarda, yani işte eski isimle ÖSS dediğimiz şimdiki LYS zannediyorum. Evet. O sınav soruları. Yetmiyor KPSS. Yetmiyor ALES. Yetmiyor Terfi sınavları. her şey. Yani TUS'undan tutun da Evet. DUS'una kadar bütün aklınıza gelebilecek bütün Tüm sınav sınavlar mekanizmaları. hakikaten. Polislik eğitim sınavlarından tutun da askeri sınavlara kadar. Bütün sorular bu insanlara peşkeş çekildi. Niye? Bu insanlar bu ülkede insanların kafalarına bomba yağdırsın diye işte. Olayın 15 Temmuz'a kadarki boyutu başka bir şey. Oradaki ihanetin, oradaki alçaklığın boyutu başka bir şey ama başka bir şey daha var bu noktada. Benim en çok rahatsız olduğum noktalardan bir tanesi de bu. Soruları verdiniz ve bunu din adına yaptınız. Evet. Bunu birilerinin hakkını çalarak yaptınız. Kul hakkı yiyerek yaptınız. İnsanların haklarına tecavüz ederek yaptınız. Ve sizin yüzünüzden bu ülkede binlerce insan sokakta aç bir ilaç dolaşıyor. Binlerce eğitimli insan hala daha sokaklarda sürünüyor. Ve bu çocuklardan büyük bir kısmı hayatlarını artık anlamsız kıldığı için intihara sürüklendi. Psikolojik tedavi görüyorlar ve intihar edenler var. Ve siz bunu insanlık adına yaptığınızı iddia ettiniz. Müslümanlık adına yaptığınızı iddia ettiniz. Din kisvesi altında bu insanların her türlü pisliği yaptınız.
Ve sonra dediniz ki biz Müslümanız. Böylesine bir alçaktık ve bu yapı, bu sınav sorularını veren yapı tutup hala daha utanmadan işte kahraman olduklarını iddia ediyorlar. Binlerce insanın hayallerini çaldınız siz ya. Binlerce ailenin, binlerce yuvanın sönmesine sebep oldunuz. 15 Temmuz çok büyük bir eşik. Çok ayrı bir tartışma konusu. Ama FETÖ'ye karşı en acı nokta belki de burası. Polislik, emniyetin içerisine aynı şekilde sızmışlar. Askeriyenin içine aynı şekilde sızmışlar. Devlet kademelerinde en önemli görevleri yine aynı sınav sistemiyle insanları sokmuşlar. Daha sonra bu insanları birilerinin akrabası diye, birilerinin bilmem neyi diye en üst rütbeye getirip daha sonra aşağıya doğru yine aynı yapılanma içerisinde bu insanları çalıştırmışlar. Hiçbir şekilde, hiçbir ehemmiyeti olmayan, hiçbir şekilde hiçbir görevi olmayan, hiçbir işe yaramayan bir dünya insan o kademelere doldurdular. Şimdi onları ayıklamaya çalışıyoruz işte. Şimdi onlarla mücadele ediyoruz. Evet, çok İşte kritik nokta burası. Dün bahsettik biraz. Cemaat yapılanmaların üzerine gidilmesi noktasındaki o kritik kelimenin neden önemli olduğunun dersini almamışız işte biz. evet, bir yandan da böyle bir durum var. Almamışız. Yani çünkü şöyle bir durum var. Bugün bu yapının adı FETÖ ise yarın başka bir şey olacağına dair herkesin bilgisi var. Herkes bunu tahmin edebiliyor. Ve şimdi oralardan boşalan kadrolar kimlerle doluyor? Değil mi? O liyakat Yarın bu dediğimiz insanlar, kavram. evet yarın bunların yerine getirilen başka insanlar bu ülkenin başına dert açacak mı? Bir daha bunlarla da mı uğraşacağız biz 10 yıl sonra örnek veriyorum. Yine aynı şekilde mi ilerleyecek süreç? Yani bahsettiğiniz liyakat kavramının aslında bir devlet yapılanması için ne kadar önemli olduğunu daha nasıl öğrenmemiz, daha nasıl açıklamamız gerekiyor. Ve en acı noktalardan bir tanesi yine benim canımı acıtan noktalardan bir tanesi ki ben de Anadolu'nun bir şehrinde eğitimi tamamlamış bir insandım. Kayseri'de bu yapının en yoğun olduğu şehirlerden bir tanesiydi. Ben de eğitimimi orada tamamladığım sürece çok iyi biliyorum çünkü. Masum, gariban çocukları, Anadolu'daki gariban çocukları, kendi şehirlerinin dışında okuyan çocukları bir şekilde yurt vererek, ekmek vererek, yemek vererek bu insanları kandırdılar. Ve o insanları işte birilerinin önüne attılar 15 Temmuz'da. Birilerinin acısının daha fazla canlarının yanmasına sebep oldular. Masum erler o gece. İşte 15 Temmuz'un tartışılan afişlerinde gösterdiğimiz o erler, o çocuklar işte. O çocuklar belki de sıktılar o mermileri hiç farkında olmadan o masum insanlarımıza. Burada o insanların suçları, kabahatleri yok mu? Elbette var. O masum dediğimiz, o gariban dediğimiz çocukların suçları yok mu? Elbette var. Ama bu Anadolu coğrafyasında yaşayan bu garibanlığın, bu yoksulluğun önlenebilmesi için eğitimin nedenli önemli olduğunu gösterdi bize işte. Eğitimin bu tür adamların eline bırakılmasının ne kadar tehlikeli olduğunu bize gösterdi. Daha nasıl ders çıkarmamız gerekiyor bizim bu yapılardan? 15 Temmuz'un bizim için minat olabilmesi için ki öyledir, daha da öteye çıkması için bu dersleri almamız gerekiyor. Bu iş sadece, hep bahsettik, sadece emniyetin, sadece yargı camiasının tek başına uğraşabileceği bir şey değil. Tüm bunlardan ulus olarak toplumda yaşayan herkesin çıkarması gereken binlerce ders var. Kesinlikle. Eğitim başka bir ayak, sağlıktaki yapılanmaları aynı şekilde. Emniyette. Emniyetteki yapılanmalar aynı şekilde, TRT'de, Askeriyede. Başbakanlıkta, Cumhurbaşkanlığında başyaverinin FETÖ nedeniyle ihraç edildiğini, gözaltına alındığını biliyoruz. Başyaverden bahsediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın attığı her adımın farkında olan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu kadar devletin içerisine sızmış bir yapıdan bahsediyoruz. Ve bu yapı işte 10 yıllardır o şekilde palazlanarak geldi. Birilerinin haklarına tecavüz ederek geldi. Birilerinin omuzlarına basarak geldi. Birilerinin kafalarını ezerek geldi Ki bu oralara. örgütün elebaşı hala tutuluyor bir yandan. İade de edilmedi. Edileceğe de benzemiyor. Ne yazık ki böyle de bir süreç var. Aslında konunun ne kadar derin olduğunu anlatan bir süreçte bu. Bu örgütün elebaşı Amerika'da yaşamını sürdürüyor Hiç bir şüphesiz, yandan da. hiç şüphesiz. Bu Yani kadar şöyle, yaşanana rağmen. şimdi bu kadar ahlaksız bir yapı, her şeyi yapabileceğini düşünen yapı, bunu yaparken birilerinden de destek almadan yaptığını söylemek, düşünmek çok da mümkün değil. Şimdi 15 Temmuz gecesine gidelim. Daha biz ne oluyor derken, başımıza bombalar yağarken, bu ülkede ne oluyor derken,
özellikle Amerikan menşeli yayın organları Türkiye'nin birçok kentinden, sadece Ankara ve İstanbul'dan değil, birçok kentinden canlı yayınlar yapmaya başladılar. Hatta canlı yayın araçlarının geldiği ifade edildi. Aynen öyle. Hazır oldukları Aynen ifade öyle. edildi. Yani Türkiye'de de birçok yapısı olan bu Amerikan menşeli yayın organlarının Türkiye'nin, hani İstanbul ve Ankara'da zaten çok kolaydır bu ulaşımları sağlamak teknik anlamda, ama birçok kentinde ne ara böyle bir yapılanmaya gitmişler tartışmak lazım. Elebaşı'nın 90'ların başından beri Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşaması başlı başına bir hezeyan. O hezeyandan daha da tehlikelisi, daha da acısı belki de, birçok dava dosyası, birçok gerekçe, çuvallar dolusu delil, ispat. Daha ne olsun yani, işte sokak, kafamıza bombalar yağdı. Daha büyük delilin ne olabilir? Ki az önce izlediğimiz görüntüler çok netti Aynen. hakikaten. Aynen. Daha net bir şey, bir Yani- delil herhalde olamaz. Daha nasıl bir delil sunmamızı bekliyorlar diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı. Hakikaten öyle. Daha ne sunsun? Daha ne sunalım yani? Ama işte bu yapı dünyanın, başında da konuştuk programın başında, dünyanın birçok ülkesinde bu kadar rahat bir şekilde örgütlenmesinin altında yatan gerekçe bu adamların kafalarının çok çalıştığından falan değil. Öyle bir yapı değiller zaten. Bu yapı birilerinin maşalını yaptı. 12 Eylül'de nasıl birileri Amerika'nın maşalını yaptıysa 15 Şubat'ta da onlar yaptı. Başka bir şey oldu, beceremediler. Ama başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere emperyalizmin bütün aktörleri bu işin içinde olduğunu bir kez daha gösterdi. Almanya'da, Hollanda'da, Avusturya'da, Yunanistan'da, tüm Avrupa Birliği ülkelerinde FETÖ nedeniyle iltica eden insanlara kucaklarını hala açıyorlar. O insanlar hala Amerika'nın, Avrupa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok kentinde ikamet ettiklerini Ki en biliyoruz. yakınımızda Yunanistan hala darbeci Yani askerleri hala iade kaç- etmedi. Evet. Yani ellerinde bildiğimiz o gecenin sabahında oraya Direkt oraya kaçan. iltica eden, kaçan insan, askerler var. O askerler orada siyasi sığınma talebinde bulunmuş. Nasıl bir siyasi sığınmaysa. Yani insanların kafasına bomba atmak mı siyasi bir özgürlük acaba bu insanlar için? İşte hep konuştuk. Batı medeniyetinin yapmadığı tek şey empati kurmak. Yani düşünsenize Avrupa'nın herhangi bir kentinde buna yakın bir şey olduğunu. Ortalığı ayağa kaldırırlardı. Olmayan bir İkizkuleler saldırısının üzerinden tüm Müslüman ülkelerin üzerinden Ki sindir gibi etkisi geçti. hala da sürüyor Hala aslında. devam. Suriye'deki çatışmanın boyutu da yine oraya ilişkilendiriyor. Yani Afganistan'da, Pakistan'da, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta bütün bu çatışmaların sebebi bu. İşte Türkiye'ye onu yapamadıkları için böyle bir belanın içine sürüklemeye çalıştılar. Türkiye'yi Irak, Türkiye'yi Suriye, Türkiye'yi Filistin, Afganistan yapmak için de bu mücadele. Emperyal planlar bu şekilde işledi ama tutmadı. Beceremediler ve Türk ulusunun bu demokrasiye olan inancının, bağlılığının nedenle kıymetli olduğunu gördüler. Ama hala daha uğraşıyorlar işte. Referandum sürecinden önceki noktaya getirdiler işte. Siz burada konuşamazsınız. Siz İncirlik üstüne gazetecilerinizi sokuyorsunuz, askerlerinizi sokuyorsunuz, istediğiniz gibi girip çıkıyorsunuz orada. Bunlar yapılmadığı zaman ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz. Ve sonra diyorsunuz ki bu düşünce özgürlüğü kapsamına girmez. Sana ne? Sana ne yani? Evet, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Sonlandırıyoruz. Süremizi noktaladık. Reklama gitmek durumundayız. Son olarak var mı ekleyeceğiniz? Hem gazetemizin ekine dair de isterseniz bir hatırlatma yapmış kısaca olalım. bahsedelim. Bir de bu akşam için de çağrımızı yapalım. Evet. Bugün Haber Gazetesi yaklaşık 40 sayfa, yaklaşık değil 40 sayfalık bir özel bir ek yaptık. Milli Direniş eki. Bu direnişin Samsun'daki bütün adımlarını tek tek dile getirdik. Fotoğraflarla, belgelerle ortaya koyduğumuz Değil bir mi? özel ek çıkardık. Saklanacak nitelikte de aynı Kesinlikle zamanda. yani bir arşivdir. Bugünkü Haber Gazetesi'nin Milli Direniş eki. Gazetemizde de genişçe 15 Temmuz'a yer verdik ki görevimizdir. Bu yapmamız gereken de budur. Bir vatandaşlık bilincidir, sadece bir gazeteci bilinci değildir ya da bir hassasiyeti değildir. Bunu bir tarafa koyduk. Bu gece ne var Samsun'da? Bu gece Samsun'da saat 8 itibariyle, ki daha önceden başlayacağını dair en ufak bir şüphemizin olmadığı nöbetler, bu gece için nöbet diyelim, nöbetler demeyelim. Saat 8 itibariyle program başlayacak. Saat
11.30-12 sularında Sayın Cumhurbaşkanı'nın 15 Temmuz Köprüsü'nde yapacağı bir konuşma var. Tam o köprünün kapatıldığı saat Anladım. itibariyle ve gece sabaha karşı 2.37'de bu sefer mecliste, yine meclisin bombalandığı saatlerde özel bir oturum düzenlenecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Sayın Cumhurbaşkanı oradan konuşacak ve bu da Samsun gibi 81 ilde dev ekranlarda insanlara aktarılacak bu konuşma. Coşkunun yine had safhada olacağı bir gece bekliyorum. O inancın, o manevi anlamda. zafer duygusunun yine zirveye çıkacağı bir nokta olacak. Unutturmayalım, Haberaks televizyonu, tüm ekip arkadaşlarımız da beraber tıpkı geçen seneki olduğu gibi büyük bir özveriyle bu geceyi de takip edecek. Etkinlik ya da bu program kaça kadar sürecekse muhtemelen sabah ezanına Evet, kadar, sabah sabah ezanına namazına kadar kadar olduğu devam ifade edecek bir edildi. süreç. Uzun bir yayın maratonu bu gece bizi bekliyor. İnsanların Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndaki o coşkuyu da an be an bütün çalışma arkadaşlarımızla beraber ekranlara taşıyacağız tabii Evet, ki. çok teşekkür ediyoruz teşekkür katıldığınız ederim. için. Evet sevgili seyirciler, Haber Medya Haber Müdürü Onur Nurdemir bizlerle bir aradaydı. Programımız sürecek. Aradan sonra yeniden buradayız. Bizlerden ayrılmayın.